Tamam. Bunları bir de Doktor İlhami Bey'e gönderin. Bir de o baksın. Tamam. Hainler Karabayır'da bir düğünü kana buladı sayın seyirciler. Çoğu kadın olmak üzere çok sayıda kişi hayatını kaybetti. Efendim anne. Kızım, iyi misin? Karabayır'a bir saldırı olmuş. Şimdi televizyonda gösterdiler. Evet anne, maalesef oldu. İyisin değil mi? İyiyim ya, ben merak etme sen. Bence bilse daha iyi. Kızım, bak doğruyu söyle bana. Burada aklım çıktı zaten. Anne. Ben saldırının yapıldığı yerdeydim. Ama merak etme, bir şeyim yok, iyiyim. Nasıl oradaydın? Anneciğim bak, benim kapatmam lazım. Merak etme, iyiyim, ben seni arayacağım. Hemen Karabayır'a gitmem lazım. Çok acil bir uçak bileti ayarlayın bana. Merhaba. Merhaba. Gelsene. Nasıl oldun? İyiyim. Dikiş attılar. Kalıcı bir şey olmayacak inşallah. Ya gerçekten ben böyle olsun istemezdim. Önemli değil. Otursana, ayakta kaldın. Ben ne fark ettim biliyor musun? Ne? İkimiz ne zaman bir araya gelsek ikimizden biri yaralanıyor. 2-1 ben öndeyim. Kadınlara pek uğurlu gelmiyorum da. Yani benden uzak durmanın bir yolunu bulmalısın. Belki de yaralanmamanın bir yolunu bulmalıyım. Sana bir şey soracağım. Beni vurmadan önce yaralanacağımı biliyor muydun? Evet. Niye vurdun o zaman? Sana bir hatıra bırakmak istedim. Bir hatıra bırakmak için beni vurmana gerek yoktu. Tamam, bir dahakine kitap alırım o zaman. Ya ölseydim? Ya yanlış bir yere gelseydim? Ya o kadar kısa mesafeden ıskalayacak birine mi benziyorum? Hayır. Ne yaptığını bilen birine benziyorsun. Ve bugünlerde böyle insanlar bulmak zor. Sen de ne yaptığını hiç bilmiyorsun. Pardon, kızımı arıyorum. Bahar, doktor. Hemen bakıyorum. Kontrol ediyorum. 202 numaralı odada. Haber vereyim mi? Yok, gerekmez. Anne. Kızım. Ne oldu sana? Anneciğim bir şeyim yok. Niye söylemedin? Telaş etmeni istemedim. Ne oldu ki? Kurşun sıyırdı. Ne? Nerede, nasıl? Anneciğim düğünde ama telaş edilecek bir şey yok. Ben dışarıda beklesem daha iyi olacak. Çok mu kötü kızım? Anneciğim bir şey yok. Sakin ol, otur hadi. Hemen dönmemiz lazım. Acilen baktırmalı ona. Anne, ben seninle İstanbul'a dönmüyorum. Kızım vurulmuşsun, yaralanmışsın. Ne demek dönmüyorum? Sen iyice aklını oynattın. Belki de aklım şimdi başıma geldi.
Ne yapacaksın bu dağ başında? Yapacak bir şey bulurum. Sen canını hiç sıkma. Yoksa o adam için mi geldin sen? Hangi adam? Az önce buradaki. Anne saçma sapan konuşuyorsun. İlk uçakla dönüyoruz kızım. Yoksa bunun sonu çok kötü olur senin için. Ya sen niye anlamıyorsun? Bu benim hayatım. Yaşamama izin ver. Kızım, pişman olursun. Pişman olmak keşke demekten iyidir. Bahar! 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 Sen buraya ait değilsin Bahar. Öyle mi? Burası Türkiye değil mi? Burada uzaylılar mı yaşıyor? Annen haklı olabilir. Biz seninle bu konuyu konuştuk. Çözdük zannediyordum. Bir dahaki sefere bu kadar şanslı olmayabilirsin. Bir dahakine beni vurmazsan bence hiçbir sorun kalmaz. Bu hale seni bu adam mı soktu? Anne düşündüğün gibi değil. Yapmak zorundaydı. Kızımı sen mi vurdun? Mecbur kaldın hayatını kurtarmak için. Yavuz açıklama yapmak zorunda değilsin. Bana bakın. Başınız büyük belada. Ne iş yapıyorsunuz siz? Askerim. Anne daha konunun ne olduğunu bile bilmiyorsun. Geliyor musun, gelmiyor musun? Kaç kere söyledim ben seninle hiçbir yere gelmiyorum. Tamam kızım. Bu iş burada bitmedi. Anne, anne. Anne gel konuşalım. Konuşacak bir şey yok kızım. Kadın haklı. Endişeleniyor senin için. Bir kere de bir kişi benim yanımda olsa şaşarım zaten.